semuanya, welcome to my channel. Kali ini aku pengen share video jadul atau video lama aku. Ini adalah video pertama kalinya aku merekam video alam dan aku. Video ini diambil di Tai Lam, Tuen Mun District. Kalau teman-teman tahu Thousand Island, nah jalannya ini. Tapi waktu itu kami tidak mampir ke atas. Kami jalan terus, hanya mampir di danau dan bermain lempar batu. Sungguh kenangan yang indah. Nah, kami berlima berangkat dari Tuen Mun dan tembusnya itu di Yuen Long, Tai Tong. Di depan aku ini adalah Kak Rinti, terus ada Kak Edo, belakangnya ada Kesha yang pakai pink, dan Turi. Benar-benar jelajah alam yang panjang, berjalan kaki belasan kilo berjam-jam. Dulu masih kuat jalan sih, jadi tidak masalah. Memori mengingatkan. 그 사람이